Dhi Ka' Ham abit ta' ka embiyân? Ta' entar ka embiyân abit Ka' Ham? Abit. Bânnè bit-abitan, nyo. Abit. Biyasana ngarèlèng bhâi dâ' enna' dâ' iyâ. Engko' ta' sempat, jâ, Cong. Duh, sè ma' sempat, bân jârèng. Duh. Dhi ghânèka salamma Ka' Ham. Hah? Parutin. Salamma Ka' Ham ghânèka. Duh, sapa kè amon bhender? Pokok mon pon tamba seppo nèng ngala' kodhu rutin. Ma'lè ta' kennèng prostat dâ' kowa. Jhât Ka' Ham acarèta ka ghulâ ghânèka. Entar sabbhân, anu, rajin terros sakè', entar. Ta' nyaman bhender, Lè', no. Ghi. Ta' nyaman. Dhi embiyân mon ana tanya, mon pon apangghi ghâruwa. Can Lè' Mukhlis mon rang-rang ngala' anu kowa, rawan prostat can mon la omorra la anu kowa. Mon ko' ragu jâ' mon ono. Padâ bân. Aku jâ' mon ono. Padâ bân.